Mbe ndababaza, mbe ndababaza, iyo ntiriwe ngaha hari abahungu baza ngaha muri iyi nzu? Ya hano. Ntabwo. Mana ntuzi. Oliva ntavuze ngo aragwaye, ararembye, sindamuvanye kwa muganga. Urazi icyo ushanze agwaye? Yarakubariye icyo agwaye? Ngira zari inzoka ma. Zari inzoka kuko bana banje ntimuraba ubuzima turimo ukuntu bumeze. Ujya isiko abatunze, murazi ko atari isiko, murazi ko ari uwo adufasha abareze. Oliva ava ngaha ava ngaha asanga apa, akinjira asanga apa. Manje ico nzo bibavuye ngaha. Bagiye kw'ishuri. Tashe. Bene wantanga no gushika. Ntutanga gushika. Eh. Oliva aragwaye. Oliva aragwaye, sinavanye kwa muganga. Eh. Arwaye inzoka, siko mama muravuga? Eh, no kuna wayako kwa inzoka. Oliva, iyo ndufise ni yande? Oliva, ndakubaje, iyo indufise ni yande? Oliva, uramaramaje ngaha muri uru rugo. Mwe murazi ko uyu asisiko w'iwanyu siwe yababyaye, arabareze uko nyine, mugabo ukuntu hariye hita ngaha. Manje ivyo ko taje mwamwambwiye. Oliva arafise inda. Oliva arafise inda. Mubaze, buriya arashobora kukubarira inda ari yande. Oliva. Turyamye igitanda kimwe ariko ndi n'umukobwa mugenzi wawe ushobora kumbwira ko ari ufise inda. Tubwire Mama basi. na Cynthia, je mureke kumvuruga mu mutwe. Inda afise yavuye ku muntu, ntiyavuye ku giti. Mu bindi keje ndazi nyene. Twakubajije uwo muntu ninde ko udashaka kumuvuga? Mama, mureke kwimena umutwe, mudatuma umwana wanje ashavura. Oliva, ubarageze ko wishama mu kose. Oli wakuze rero ubu. Umvize, sindakubwira ikintu kimwe, wowe ntuvuge menshi. Uri umukobwa, nawe uzokura ubone. Twe twakubajije inda ni yande? Mama, ifise nyene. Iyo ndifise nyene ko udashaka kumuvuga, ntawe dukeneye. Mama, ntawe ndababwiye. Eh? Udakeneye kumuvuga, fata impuzu zawe usohoke ugende, urumva? Si. Oliva. Two tubwira buke buke twitonda je na mama. Amwanya ry'amakofi tubwire nye ninda ninde? Oliva, ntutuduge mu mutwe, turashaka kumenya iyo nda nyene yo ninde? Sisi, nakubwiye, wowe ntunduge ku mutwe. Je ndakuruta, ntitungana je nawe. Eh. Mama, uri kumbwira ngo sohoke. Uravye nabi na sisi wawe nimwe musohoke. Ego kwe, je nasize dusohoke? Ego. Rero si wabonye ko mama Yego, araturetse, urakuze hageze ko twishoje na mamuko. Amanyama yabaye menshi kwe. Eh, ico navuze ndibaza mwanyumvise, kandi nabwiye abantu bakuze. Umviza, tumwihoze. Icyo nsaba icyo nsaba niko nakeneye kubona ngaha muri ino nzu ninje ndongowe, so urongowe, urumva? Ufite ufata utwiwawe ite kusohoka. Iyo nda wavuze ko ifise isi ngaho muri ino nzu nta sahari. Sohora imizigo utware kwasi, nimba uyitwara kuri icyo giti, nimba uyitwara hehe, ngaha nta siko. Okay, ndakumva, ariko kuvuga ko je nsohoka, kura mutwe wawe ma. Ma nakaziro kwe. Eh, mama Oliva, gute? Sawa, karibu. Ko menga muratekereje, menga ntimuri ino, menga muratekereje muri mubiki? Cyane umuntu abyara akabyara akazira. Akaziri? Ubu rero bavuga ko wabyaye akaziri? Twihaye amenyo y'abatwenzi. Kubiki? Olive arafise. Uvuze? Olive arafise inda. Twashaka we ko uri umugabo, kuri papa wabo, ko ashobora kukubahiriza. Mama, njewe ko wagira ngo ndamabye, ndi igitepe ko yansuzuguye, arashobora kukubarira wewe. Twebwe yatuzuguye, mubaze nawe ishobora kukubarira. None ibyo yaze kubwira wewe nyina abibwira je ntababyaye, babibwira je ntababyaye? Mugabo warabaretse. None ndi Yozefu? Ndi Yozefu mbeya? Ibyo bavuze nibyo? Papa, uko yabikubwiye nuko nyine. Igihari njyewe navuze rero, igihari njyewe mvuze nje muri aka kanya ntakeneye gusubiramo, ntasubira gusubira inyuma. Oliva, uradusuzuguye, uratugaye, fata inzira usohoke ugende ubu nyine. Agira iki? Agende? Ego, ndakesi. Ubu rero wabonye yuko nagumye ncecetse, urumva uca wiyumvira je ko ndi umujenga. Ahubwo wewe niwe wogenda. Yesu. Wewe niwe ufata ingingo jewe ntarayifata. Hako yogenda we niwe wogenda. None jewe nsoke. Wewe nyene. Kuyihe mpamvu? Yemwe. Yesu, kuyihe mpamvu? Kuyihe mpamvu? None wewe na jewe ubona tunganya imyaka. Bisigura? Sindagutahura. Bisigura iki? Iradiyo nisubiramwo kangahe kabiri ni rimwe? Yeah. Raba urashaje ariko umukobwa wawe aracari toto ndogo. Buri naravye ncamuna menga aka niko tuberanye. We nawe urumva? Gato. Ugomba umbarire ko inda y'umwana wanje njewe, inda ya Oliver ari gwawe wewe. None saka toto ndogo pana wowe ushaje. Inda Oliver afise ni gwawe. None? Mama. Mani bikima. Ewe, nyoko yaragwaye intandaro. Iki umutima reka tumujyane kwa muganga.